מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף ב' עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן די ניינטע שורה. איתמר, האבן געלערנט אזוי, המנכש והמשקה. מנכש מיינט צו זאגן, איינער וואס גייט און ער רייסט ארויס דארטן עשבים, בלעטלעך וואס זענען געוואקסן, און זיי זענען שטערן, זיי זענען אין וועג דארטן. ווען די בלעטלעך זענען נישט דארטן, וועלן זאכן ארום דעם וואקסן בעסער. אדער והמשקה, ער געבט צו טרינקען וואסער, דאס הייסט ער שפריצט אריין וואסער ממש אונטן ביי די בלימעלעך, זאל גוט אנכאפן, די וואסער זאל טיף אריינגיין, זאכן זאלן גוט וואקסן. אויף דעם פרעגט די ברייתא, לאמיר דיר פרעגן אזא סארט שאלה, והמשקה מים לזרעים בשבת, דאס הייסט די אלע פעולות טוט ער אויף שבת, וויל איך וויסן, משום מאי מסרינן ביה, אויף וואס איז ער עובר? דאס הייסט איך האב דא עדים, עדים גייען אים ווארנען, און מען זאגט אים רבי איד זאלסטו וויסן, דו ביסט מחלל שבת, אז דו גייסט עס מאכן במזיד, און דו מאכסט די און די עבירה, דאס הייסט דו טוסט די פעולה וואס איז, וועלכע מען דארף אים זאגן וואס ביסטו עובר, דעמאלס זאלסטו וויסן איז מען חייב מיתה. ווייל די עדים פון זיי ווארנען אים אן, מוזן זיי אים קלאר אנווארנען וואס ביסטו עובר מיט די פעולה וואס דו טוסט. דו ווילסט נישט אז דער מענטש שפעטער ווען ער קומט אין בית דין וועט ער קומען טענה'ן, אה, איך האב געמיינט סתם די עדים זענען פרומאקס, זיי מאכן מיר סתם משוגע, סתם עפעס חומרות. ניין. וועגן דעם די עד דארף קלאר זאגן פארן מענטש, רבי די פעולה וואס דו טוסט דא איז חורש, זורע, קוצר, וואס זאל נאר זיין, דארף זיי קלאר ארויסזאגן, דאס איז די איסור וואס דו טוסט דא, און אזוי ווארנט מען אים אן, און פארדעם האט ער געהאט עדים, האט ער געהאט התראה, און שפעטער וועט ער זיין חייב מיתה. און די שאלה איז יעצט ווען מען זעט א מענטש וואס מאכט אדער די פעולה אדער די פעולה, דאס הייסט, אדער ער רייסט ארויס, אדער ער געבט דא צו טרינקען, די שאלה איז וואס איז ער עובר און מיט וואס גייט מען אים יעצט דא אנווארנען. איז רבה אמר, רבה זאגט משום חורש. איך זאג מיר רבי איד זאלסטו וויסן, דו ביסט עובר אויף חרישה. דאס הייסט אזוי. לאמיר גיין צום ערשטן פאל. דער מענטש רייסט ארויס דא זאכן פון ערד. און דאס איז קלאר אז קוצר איז דאס נישט. ווייל קוצר איז נאר א זאך וואס איך רייס ארויס ווייל איך וויל האבן די זאך וואס איך האב יעצט ארויסגעריסן. דא ער האט נישט קיין שום אינטערעסע נישט ארויסצורייסן ווייל ער וויל האבן די בלעטלעך, ער וויל האבן די זאך וואס איז דא געוואקסן, ער וויל נאר מאכן סדר זאכן זאלן קענען ארום דעם וואקסן בעסער, רייסט עס ארויס. פאר דעם אויף קוצר, דאס איז ער זיכער נישט חייב. און פאר דעם קלערט די גמרא יעצט, אויף וואס יא איז דער מענטש חייב? און פאר דעם זאגט די גמרא, רבה זאגט, משום חורש. רבה זאגט זאלסטו וויסן, ער איז עובר אויף חרישה, רב יוסף אמר משום זורע. און די גמרא צונעמט עס יעצט, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. אמר רבה, זאגט רבה, כוותיה דידי מסתברא, איך וועל דיר מסביר זיין, מיין וועג וואס איך זאג אז ער איז עובר אויף חרישה, ס'איז מסתבר, איך וועל דיר געבן די סיבה פארוואס. ווייל מה דרכו של חורש לרפויי ארעא, אזוי ווי די גאנצע פעולה פון חורש מאכט בעסער דא די ערד, האי נמי מפריע ארעא, דא אויך איז די צוויי פעולות, צו ער רייסט ארויס, אדער ער גייט דא געבן וואסער, למעשה מאכט ער געזונטער דעם ערד, ער מאכט דעם ערד בעסער, און וויבאלד ער מאכט די ערד בעסער, איז דאס באמת די פעולה וואס ער טוט ווען א מענטש וואלט ווען געטון חורש. דאס הייסט רבה'ס מהלך איז, איך גיי אייביג מיט וואס וועלכע פעולה טוט דער מענטש, ווען איך קוק פון אינדרויסן, איך קוק צו, איך ווייס נישט וואס גייט אן, ווי וויל ער, איך בין שוין צו די results, איך וויל אנקוקן די פעולה וואס ער אליינס טוט, די פעולה וואס ער טוט איז ער מאכט בעסער זיין ערד, סיי צו ער רייסט ארויס, סיי צו ער גייט דא געבן וואסער, ער מאכט בעסער דעם ground, דעם ערד מאכט ער דא בעסער, איז דאס א פעולה פון חרישה? פארדעם זאגט רבה זאלסטו וויסן ביסט עובר אויף חורש. אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, ניין, איך בין זיך חולק, און איך האלט דו ביסט עובר אויף זורע, און איך זאג דיר כוותיה דידי מסתברא, מיין שיטה אז ס'איז זורע, דאס איז מער מסתבר, איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס, מה דרכו של זורע לצמיחה פירא, הכא נמי מצמיח פירא. זאגט רב יוסף, איך קוק נישט אויס דעם בילד פון אינדערויסן, איך קוק ווי וויל דער מענטש אנקומען, וואס איז די געדאנק פארוואס טוט ער דאס, ער איז נישט סתם bored און ער זיצט ארום, ווייסט וואס, ס'איז שבת נאכמיטאג, אה לאמיר גיין אביסל וואסערן, לאמיר ארויסשלעפן, ניין, ער וויל דאך צוקומען צו א תכלית, ער וויל אז זאכן זאלן בעסער וואקסן, דאס הייסט זאכן זאלן בעסער וואקסן, דאס איז זיין end goal, דאס איז זיין מחשבה, דארט ליגט זיין הארץ, דאס הייסט היות דיין מחשבה ליגט דארטן, קוק איך וועלכע זאך איז ענליך צו דעם, און אויף דעם זאגט ער זורע, זורע דער מענטש לייגט עפעס אריין כדי עס זאל וואקסן, איז פאר דעם זאלסטו וויסן מיט די ביידע פעולות וואס דו טוסט דא, סיי טאמער דו רייסט ארויס, סיי טאמער דו גייסט געבן דאס וואסער, דיין געדאנק איז זאכן זאלן וואקסן, איז דאס א תולדה פון זורע, און פאר דעם זאגט רב יוסף, לאז אפ דעם חרישה, דער מענטש דא איז עובר אויף זורע. אמר ליה אביי, זאגט אביי לרבה, אביי זאגט צו רבה אזוי, לדידך קשיא, רבה דיך פארשטיי איך נישט, דו זאגסט מיר חורש, איך האב א פראבלעם מיט דיך, ולרב יוסף קשיא, לפי דיר רב יוסף איז פונקט אזוי שווער, ער זאגט מיר זורע, איך האב אויך א פראבלעם מיט דעם, און ער זאגט אזוי, לדידך קשיא, לפי דיך רבה האב איך א פראבלעם, דו זאגסט מיר חורש, פרעג איך דיר איין מינוט, משום חורש אין, משום זורע לא? סוף כל סוף דער מענטש, ער מאכט דאך דא זאכן וואקסן בעסער. איך פארשטיי דו האסט מסביר געווען חרישה, אבער דו קענסט פשוט איגנארן זורע, למעשה זאכן וואקסן דא בעסער. און די זעלבע זאך וועל איך אויך פרעגן לרב יוסף קשיא. לפי רב יוסף וואס ער האט געהאלטן מ'איז עובר אויף זריעה, פרעג איך דיר אויך, משום זורע אין משום חורש לא? טראכט אריין, איך ווייס ער וויל דא מאכן בעסער וואקסן, די מציאות איז אבער ער פאררעכט אויך זיין ערד, גיין פאררעכטן די ערד, בעסער מאכן די ערד, איז חורש, און פאר דעם רב יוסף, וואס איגנארירסטו דעם גאנצן חרישה חלק? און ער פירט אויס, וכי תימא וועסטו ווילן קומען טענה'ן, כל היכא דאיכא תרתי, ווען ס'איז דא צוויי זאכן וואס איך קען מחייב זיין דעם מענטש, ווי למשל דא, אדער חרישה אדער זריעה, איז לא מחייב אלא חד, באשולדיג איך אים נאר אויף איין זאך, און ער איז נאר חייב אויף די איינס, זאגט די גמרא ס'נישט אמת. והאמר רב כהנא, רב כהנא זאגט דאך. זומא וצריך לעצים, א מענטש גייט אריין זיין וויינגארטן, ער ברעכט אפ א צווייגל דארטן, ווייל ער וויל האבן דאס האלץ, דאס הייסט ער האט צוויי כוונות וואס ער וויל דא האבן, ערשטנס וויל ער מאכן זמירה, דאס מיינט ער וויל אפברעכן כדי זאכן זאלן קענען וואקסן בעסער, איז האט ער דא צופיל, ברעכט ער אפ אוועק, און מיט דעם וועט ער שפעטער גיין בעסער וואקסן די רעשט, און צווייטנס ער איז אויך אינטערעסירט אין די העלצלעך וואס ער האט דא אראפגענומען. און פאר דעם זאגט רב כהנא, זאלסטו וויסן, זומא וצריך לעצים, חייב שתיים, ביסט דו חייב אויף צוויי חטאות אויב ס'איז געווען בשוגג, אחת משום נוטע, ואחת משום קוצר. איך בין למעשה נוטע, איך מאך דא וואקסן בעסער, בין איך עובר אויף נוטע, און אזוי אויך בין איך עובר אויף קוצר, ווייל איך וויל האבן דאס שטיקל האלץ. זע איך דאך קלאר פון רב כהנא, אז א מענטש קען זיין חייב אויף צוויי זאכן. איך טו צוויי פעולות, ביסטו חייב צוויי מאל. און פאר דעם זאגט ער, זאלסט פרעגן, רבה, איך פארשטיי נישט דיך, רב יוסף, איך פארשטיי נישט דיך, יעדער איגנארירט דעם אנדערן, פארוואס טאקע? יעדער זאל זאגן דו ביסט סיי חייב אויף חרישה און סיי אויף זריעה, ווייל למעשה טוסטו צוויי זאכן. און פאר דעם פרעגט אים, וואס איז פשט פון דעם? די גמרא ענטפערט קשיא. דאס מיינט צו זאגן קשיא נארמאל מיינט צו זאגן א valid question אבער מ'האט שוין געהערט אזאנס. איז פשוט פשט קען מען ענטפערן, רב כהנא איז סך הכל געווען א אמורא, רבה מיט רב יוסף אויך די אמוראים. האסטו איינער וואס האלט קעגן די אנדערע, מוזן זיי זיך נישט צושטעלן צו רב כהנא. זיי קענען האלטן ניין זאלסטו וויסן, איך האלט אז נאר איינס בין איך עובר. מוז איך זיך אויסקלייבן וועלכע, זאגט איינער אזוי זאגט איינער אזוי. ווייל מיר האלטן נישט מ'קען עובר זיין אויף צוויי. רב כהנא זאגט אנדערש, פיין, איך מוז זיך נישט צושטעלן צו רב כהנא. און פון דעם ווערט די גמרא קשיא, דאס הייסט צו זאגן, נישט קיין באמבע קשיא, אז דו זוכסט א תירוץ, איז דא וועגן ווי מען קען עס גיין פארענטפערן. זאגט די גמרא ווייטער, איתיביה רב יוסף לרבה, קומט רב יוסף און ער פרעגט צו רבה, לאמיר דיר פרעגן אזא קשיא, אי רב יוסף האלט, דער מענטש איז עובר, וואס איז די ראיה? דו רבה האלטסט דו ביסט עובר אויף חרישה, און אויף דעם זאגט ער אזוי, אונז האבן נאך א ברייתא, די ברייתא זאגט אויכעט המנכש, ווייטער מ'רעדט דא פון איינער וואס רייסט ארויס זיינע עשבים דארטן פון די ערד, והמחפה נאך א זאך, דאס מיינט צו זאגן ער נעמט אביסל ערד און ער שטעפט עס צוזאם, ער האט זאכן וואס וואקסן, ברענגט אביסל ערד לעבן דעם, ער פאקט עס איין אביסל, ס'זאל קענען גוט וואקסן. יעצט ווי איז דאס געשען? ביי כלאים. דאס הייסט כ'האב דא איינגעפלאנצן צוויי פארשידענע זאכן, איז אדער דער מענטש קומט און ער רייסט ארויס זאכן דארטן כדי די כלאים זאל קענען וואקסן בעסער, אדער פארקערט ער ברענגט אביסל ערד דארטן צו די פלאץ וואו ס'וואקסט זאל קענען בעסער וואקסן. זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן לוקה דו באקומסט אויף דעם מלקות. תורה זאגט אונז לא תזרע כלאים, למעשה וואס דו טוסט דא, דו enable סט דא די כלאים זאל קענען וואקסן, אויב אזוי ביסטו חייב מלקות. רבי עקיבא אומר רבי עקיבא זאגט, אף המקיים, נישט נאר דער מענטש וואס טוט דא א פעולה, ער ברענגט דא אביסל ערד אביסל, ער שלעפט ארויס, אוודאי איז חייב מלקות, נאר אפילו דער מענטש וואס שטייט ביי זיין פעלד און ער לאזט צו די גאנצע זאך זאל וואקסן, אויף דעם איז מען אויכעט חייב מלקות. די ראשונים האבן שוין א שטיקל פראבלעם מיט דעם, וואס הייסט א מענטש איז חייב מלקות אנע טון קיין שום פעולה? זאגן זיי ניין ניין ניין, מען מוז דא רעדן א פאל וואס דער מענטש enable ט עס, דורך דעם וואס ער מאכט א וואנט ארום דעם, הייסט ער מאכט זיכער אז די זאך זאל קענען וואקסן, און ער מאכט עפעס א שטיקל פעולה דאס אויך זאל קענען געשען. און פאר דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, כלאים קען איך נישט לאזן וואקסן, פאר דעם זאלסטו וויסן ביסטו חייב מלקות. און אויף דעם קלערט ער אזוי, זאגט רבי יוסף צו רבה, לאמיר דיר פרעגן אזוי, בשלמא לדידי, זאגט רבי יוסף, מיך פארשטיי איך זייער גוט, לאמיר נאכאמאל אנקוקן וועלכע פאל די ברייתא האט גערעדט, די ברייתא האט דאך גערעדט פון א פאל וואס א מענטש שלעפט ארויס פון די ערד, זאגט ער אזוי, בשלמא לדידי, בשלמא לפי מיך רב יוסף, דאמינא משום זריעה, וואס ארויסשלעפן פון די ערד קוק איך אן אלס איסור פון זריעה, פארשטיי איך זייער גוט, היינו דאסירא זריעה בכלאים. ווייסט מען דאך אז דער מענטש באקומט מלקות פאר דעם וואס ס'איז דא זורע כלאים. יא, ער נעמט נישט קיין קערנדלעך לייגט עס יעצט אריין, אבער דער ארויסשלעפן זאכן זאלן וואקסן בעסער איז א תולדה פון זריעה, אוודאי זריעה איז אסור ביי כלאים, פארשטיי איך זייער גוט, דער איד באגייט באקומען מלקות יעצט, און דאס זאגט טאקע די ברייתא. אלא לדידך, נאר לפי דיך רבה, וואס דו האסט מיר געזאגט, דער מענטש וואס שלעפט ארויס איז עובר אויף חרישה, דאמרת משום חורש, וויל איך דיר פרעגן, חרישה בכלאים מי אסירא? חורש ביי כלאים איז דען אסור? אוודאי נישט. דאס הייסט אויב דו קוקסט אן די פעולה פון ארויסשלעפן זאכן אלס חרישה, חרישה איז נישט קיין פראבלעם ביי כלאים, ביז יעצט האבן מיר גערעדט לגבי שבת, אה, אוודאי, לגבי שבת דאס איז איינע פון די אב מלאכות. אבער ווען עס קומט צו כלאים, איך גרייט צו א ערד, איך מאך חרישה כדי צו קענען איינפלאנצן כלאים, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן קיין איסור. און פאר דעם פרעג איך דיר, די ברייתא זאגט מיר אפילו אין אזא פאל איז דא אויף דעם מלקות. פרעג איך דיר ווי אזוי קען עס זיין? בשלמא לפי מיך? יא אוודאי, דאס איז זריעה, זריעה איז א חלק פון איינפלאנצן, אה, אוודאי אויף דעם איז דא כלאים, לא תזרע כלאים. אבער חרישה, אויף חרישה כלאים נישט דא קיין איסור, נישט דא קיין מלקות. אמר ליה, ענטפערט אים רבה צוריק און זאגט אים אזוי, משום מקיים, די ברייתא זאגט טאקע, זאלסטו וויסן דער איד באקומט אויף דעם מלקות, דו ווייסט פארוואס ער באקומט מלקות? וועל איך דיר ענטפערן זייער גוט, ווייל דארטן לגבי כלאים קוק איך אן וואס ער האט דא געטון ארויסגעשלעפט זאכן, קוק איך אן ווי מקיים. אוודאי האט ער געמאכט חרישה אויך לפי מיך, אבער לגבי כלאים וואלט עס נישט געווען קיין פראבלעם. ס'דא אבער נאך א זאך וואס ער טוט, ער איז מקיים, ער מאכט דא די כלאים זאל קענען וואקסן, ער enable ט די כלאים. און אלס דעם, אויף דעם חלק איז ער חייב. אויף חרישה ביסט גערעכט, אויף דעם וואלט ער קיינמאל נישט געווען חייב. אבער אין דעם וואס ער שלעפט ארויס איז דא נאך א part, ס'דא נאך א עלעמענט, און דאס איז דער מקיים זיין כלאים, און אויף דעם באקומט ער די מלקות. פרעגט ער אבער צוריק, והא מדקתני סיפא רבי עקיבא אומר אף המקיים, רבי עקיבא ענדיגט דאך אין די ברייתא און רבי עקיבא לייגט צו כאילו, נישט נאר וואס איך האב דיר פריער געזאגט, נאר אף המקיים איז אויך דא. קומט דאך אויס מכלל דתנא קמא לאו משום מקיים הוא, דאס הייסט שיטת תנא קמא האט נישט גערעדט פון ביז אהער פון מקיים זיין, זיי האבן גערעדט פון אנדערע זאכן, קומט רבי עקיבא און זאגט אף המקיים. דאס הייסט אבער ביז אהער די ברייתא, חכמים האבן נישט געהאט קיין ווארט פון מקיים זיין. אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער צוריק רבה, אויב רעדט נישט דארט פון מקיים זיין, פארוואס זאל איך באקומען מלקות? אלס חרישה? אויף חרישה איז נישט דא. און אויף דעם ענטפערט רבה זאלסטו וויסן, כולה רבי עקיבא היא, דא נישט דא אין דער ברייתא איז נישט דא קיין תנא קמא, און שפעטער קומט רבי עקיבא, ס'איז אלעס רבי עקיבא. ומאי טעמא קאמר, און רבי עקיבא דארף מען מסביר זיין אויף ער איז א הסבר אויף וואס מען האט פריער געזאגט. וואס הייסט אזוי? די ברייתא זאגט אונז, המנכש והמחפה בכלאים איז לוקה. און אויף דעם קומט יעצט רבי עקיבא אומר, פארוואס, מאי טעם, פארוואס המנכש והמחפה בכלאים לוקה, פארוואס טאקע? זאגט רבי עקיבא משום מקיים, ווייל די איסור וואס ער טוט דא איז עס מקיים, ער enable ט, ער מאכט כלאים זאלן קענען שטיין דא. שרבי עקיבא אומר, ווייל רבי עקיבא האט געזאגט, אף המקיים, אזוי אויך נישט נאר אנדערע זאכן וואס איז א פראבלעם פאר כלאים, נאר אפילו מקיים זיין, און עכטיג טו איך גארנישט גרויס, איך נאר enable די גאנצע זאך, איך האב נישט איינגעפלאנצן, עמיצן אנדערש האט עס געטון, אבער די פאקט וואס איך enable עס, דאס אליינס מאכט מיך שוין אז איך זאל זיין מחיוב במלקות. און פון דעם זאגט רבה, דאס איז בכלל נישט קיין פראבלעם די ברייתא, איך לערן די ברייתא אנדערש ווי דיך. דו רבי יוסף לערנסט די גאנצע ברייתא, גייט צו אלס זריעה. אה, אלס זריעה פארשטיי איך, אוודאי זאגסטו, תנא קמא זאגט זריעה מלקות, קומט רבי עקיבא און לייגט צו, אויך די מקיים. איך רבה לערן די ברייתא אנדערש, נאר דא איין שיטה דא אין די גאנצע ברייתא. ס'איז נאר די שיטת רבי עקיבא, וואס ער זאגט זאלסטו וויסן. איך מאך דא באמת נאך חרישה, און פאר חרישה אליינס וואלט איך נישט געדארפט באקומען קיין מלקות, אבער וויבאלד דו ביסט אויך מקיים, באקומסטו מלקות, ווייל רבי עקיבא געהאלטן, איינער וואס איז מקיים באקומט מלקות. אויף דעם זאגט די גמרא מאי טעמא דרבי עקיבא, פארוואס טאקע האלט רבי עקיבא אזוי? אויף דעם זאגט ער אזוי, דתניא אונז האבן געלערנט, שדך לא תזרע כלאים. אז מ'קוקט אן דעם פסוק זאגט אונז די תורה, את חוקותי תשמורו, בהמתך לא תרביע כלאים, שדך לא תזרע כלאים. און אויף דעם זאגט רבי עקיבא, אין לי אלא זורע. לכאורה פונעם פסוק פארשטיי איך נאר, שדך לא תזרע כלאים, דער מענטש זאל נישט גיין איינפלאנצן. פרעג איך דיר אבער מקיים מנין? ווי ווייס איך אז דער מענטש וואס איז נאר ער enabled, דורך אים קען עס דא אויסקומען כלאים, ווי ווייס איך אז ער איז אויכעט חייב? תלמוד לומר כלאים שדך לא. דאס הייסט, ער טענה'ט רבי עקיבא, די תורה וואלט אונז געדארפט זאגן לא תזרע שדך כלאים, נישט שדך לא תזרע כלאים, אזוי ווי לא תאכל חמץ. דאס הייסט איך הייב אייביג אן מיט די לא, און שפעטער וועט זיין די הסבר אויף וואס. און פאר דעם באמת אריין וואלט די פסוק געדארפט זאגן, אנשטאט שדך לא תזרע כלאים, וואלט געדארפט שטיין לא תזרע שדך כלאים. נאר היות די תורה שרייבט עס יא אויף דעם סדר, און ליין איך דעם פסוק אביסל אנדערש, און פאר דעם זאג איך די פריערדיגע חלק גייט נאך צוזאמען מיטן שדך, און פאר דעם לייגט די תורה אויף דעם סדר, כאילו עס וואלט דא געשטאנען כלאים שדך לא, אין דיין פעלד מעגן זיך נישט געפינען קיין כלאים, און אויב דו ביסט דער וואס העלפט צו אז אין דיין פעלד זאל יא זיך קענען געפינען כלאים, ביסטו עובר, ווייל די תורה זאגט אונז כלאים שדך לא. און פאר דעם זאלסטו וויסן, זאגט רבי עקיבא, נישט נאר דער וואס טוט עכטיג א פעולה, נאר דער מענטש וואס שטייט דא אויפן זייט און ער לאזט עס מאכן, אדער מאכט עפעס א קלייניגקייט, ווי למשל וואס באמת נאר חרישה האב איך נישט קיין פראבלעם, אבער למעשה דורך דעם enable ט אז עס זאל ארויסקומען כלאים, זאגט אויף דעם די תורה כלאים שדך לא, און אויב דו טוסט עס יא זאלסטו וויסן דו ביסטו חייב אויף מלקות. זאגט די גמרא, גיימיר יעצט צוריק צו אונזערע משנה, האבן געלערנט אין די משנה, תנן, משקין בית השלחין במועד ובשביעית, האבן מיר געלערנט אין די משנה, אז איך האב א פעלד וואס איז א בית השלחין, איך האב א פעלד וואס איז אויף א בארג, ס'דארף האבן אן input, פונעם רעגן אליינס קען נישט וואקסן דארטן, זיי האבן געזאגט אז סיי אויף חול המועד, סיי אויף שמיטה, מעג איך קומען אויפן פעלד, און איך מעג מאכן מיין מלאכה, איך מעג געבן צו וואסערן, איך מעג געבן דארטן וואסער. פארוואס? אז ס'איז דא אויף זאכן ווערן קאלע ווערן, אנע מיין input וועט אלעס דא קאלע גיין, האט מען מתיר געווען. און אויף דעם זאגט די גמרא בשלמא מועד, איך פארשטיי חול המועד משום טירחא היא, די גאנצע פראבלעם פון חול המועד מאכן א מלאכה איז דאך נאר אלס טירחא, ובמקום סדר שרו רבנן, האבן געזאגט ווילאנג ס'איז נאר א קלענערע סארט טירחא אונז האבן עס אנגערופן א מלאכה, דאס הייסט נישט קיין עכטיגע שווערע ארבעט, דאס הייסט ס'האט א וואסער וואס פארט anyways אדורך, דארף געבן עפעס א שטויס און זאכן עפענען זיך און דורך דעם וועט קענען געבן וואסער פאר זיין פעלד, דאס מעג איך טון, ס'איז א דבר אבד, ס'איז טאקע א שטיקל ארבעט, אבער ס'איז דאך א דבר אבד, און פאר דעם פארשטיי איך חול המועד מעג איך טון אזא סארט זאך. אלא שביעית, אבער די משנה'ס היתר איז דאך נישט נאר געווען פאר חול המועד, די היתר איז דאך אויך געווען פאר שמיטה, און פאר דעם וויל איך דיר פרעגן, בין למאן דאמר משום זורע, בין למאן דאמר משום חורש, נישט קיין חילוק ווי איך גיי דא אנקוקן די וואסער וואס איך גיי דא געבן פארן פעלד, צו איך קוק עס אן אלס זורע, צו איך קוק עס אן אלס חורש, דאך נישט קיין חילוק, זריעה וחרישה בשביעית מי שרי, סיי לפי רבה סיי לפי רב יוסף, דו טוסט דא א פעולה וואס אדער ווערט אנגערופן חרישה אדער זריעה, דו געסט דא צו טרינקען פאר דיין גאנצע פעלד וואס איז א בית שליח, איך פארשטיי ס'איז א גאנצע פעלד וואס דארף האבן אן input, איך פארשטיי אבער וועם גייט עס אן אויף שמיטה? שמיטה קוק איך, מעג איך מאכן מלאכות אויף מיין פעלד, מעג איך ארבעטן יא אדער ניין? חרישה ניין. זריעה ניין. איז אויב אזוי מהיכי תיתי זאל זיין דא א היתר? און פאר דעם פרעג איך דיר, וואס איז די היתר פון די משנה? אמר אביי ענטפערט אביי, בשביעית בזמן הזה. אוודאי ביסטו גערעכט, נארמאל זריעה חרישה, גיי דאס מאכן אויף שמיטה אוודאי טאר איך עס נישט טון. נאר דא רעדט מען בזמן הזה וואס די גאנצע זאך איז נאר דרבנן, ורבי היא, און רבי איז געווען דער וואס האט מחדש געווען אז די גאנצע זאך איז נאר דרבנן, זאגט ער אזוי, דתניא אונז האבן געלערנט אז רבי, ווי זעה איך אז ס'איז נאר דרבנן, און וויבאלד ס'איז נאר דרבנן בהפסד מרובה האט מען מתיר געווען, זאגט ער אזוי, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אומר, וזה דבר השמיטה שמוט. די פסוק זאגט אונז א דאפעלטע לשון, וזה דבר השמיטה שמוט, שמיטה שמוט, כאילו איז דא צוויי זאכן וואס מען דארף דא מאכן שמיטות, און פאר דעם טייטשט רבי זאלסטו וויסן, דער פסוק רעדט זיך פון געלט שמיטה, און בשתי שמיטות הכתוב מדבר, די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן, ס'איז דא צוויי סארטן שמיטות, ס'איז דא שמיטת קרקעות און שמיטת כספים, און די תורה זאגט דיר זאלסטו וויסן, איך בין מקשר די צוויי זאכן, א שמיטה מיט שמוט, די צוויי סארטן שמיטות, כ'בין זיי מקשר צוזאמען. און איך זאג זאלסטו וויסן, אחת שמיטת קרקע ואחת שמיטת כספים, בזמן שאתה משמט קרקע אתה משמט כספים, בזמן שאי אתה משמט קרקע אי אתה משמט כספים. דאס הייסט די תורה זאגט זיי זענען linked צוזאמען. ווען ס'איז דא שמיטת קרקע, כלל ישראל איז אין ארץ ישראל, ס'איז דא שמיטה, דעמאלס אוודאי איז אויך דא שמיטת כספים, אבער אויב נישט, דעמאלס נישט. דאס הייסט פון דעם אליינס וואס די תורה מוז מקשר זיין, די תורה זאגט ווען דאס איז דא איז דאס אויך דא, ווען ס'איז דא שמיטת קרקע איז אויך דא דאס, דאס הייסט ס'איז דא אמאל וואס ס'איז נישט דא קיין שמיטת קרקע, און אויף דעם איז רבי מחדש ווען נישט דא קיין שמיטת קרקע, היינטיגע צייטן, כלל ישראל איז נישט על אדמתם, דעמאלס זאלסטו וויסן די גאנצע שמיטה איז נאר דרבנן'דיגע דין, איז פאר דעם זאגן די רבנן, היות ס'איז נאר דין דרבנן, במקום הפסד, דעמאלס האב איך דיר מתיר געווען. איז פאר דעם טאקע זאגט אונזער משנה, זאלסטו וויסן, משקין בית השלחין במועד ובשביעית, וויבאלד דו האסט דא הפסד מרובה, און ס'איז דאך נאר דרבנן, זאלסטו וויסן סיי חול המועד האט מען דיר מתיר געווען, און סיי שביעית, האסטו אויך דעם זעלבן דין, אבער אוודאי ביי א דאורייתא, אוודאי אויף דעם איז נישטא קיין היתר, נישט פון חרישה און נישט פון זריעה.